problemau. Draper un ochr, Burn yr ochr arall. Mullen, yn seintiau newydd, yn mynd i hun! Wel am ffordd i gyroni perfformiad campus gan y pencampwyr. Danny Brookwell. Ydy o'n mynd ar un o'r hediadau nodweddiadol yna. Ydy wir mae o. Brookwell. Dyma Smith. Smith yn ei gosod i Darren Thomas! O, cracar! Gol y penwythnos. Gol y mis. Gol y tymor efalla. Ricketts, eilydd. Ond erbyn y bil nôl. Lan at Mark Williams yn syrthio Jeff Kellaway! Oedd e ar y postyn a mewn! O fewn munud yma, Aberystwyth wedi union i'r sgôr! Ac yn y bil, Cwrt Cosby. O, gwaith da gan Joe Fo. Mae'n y gyfle rwan i wrth ymosod. Mae'n bresgamu ymlaen. Teg at y Cwrt Cosby, mae Harris yn y gysio dda i fyny. Joe Fo, selio'r triffwynt. Joe Fo! Wedi selio'r triffwynt i dîm Hugh Griffiths. I gol gynta o'r tymor. Ar gwrth ymosodiad gan yr asgellwr, neb yn ddal i fyny.